Alhamdulillah, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bil huda ila yaumil qiyamah. Amma ba'd. Fa ya ayyuhal muslimun hafizakumullah. Usi wa nafsi wa iyyakum bi taqwallah. Faqad fazal muttaqun. Qala Allah Ta'ala fi kitabil karim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Shadaqallahul 'aliyyul 'azim. Jamaah salat jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, marilah kita senantiasa memuji dan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan nikmat terbesar kepada diri kita semua. Nikmat iman, nikmat Islam, yang mana dari kedua nikmat tersebut kita dapat menjalankan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala dengan penuh petunjuk atau hidayah dan kasih sayang dari Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita semua senantiasa mendapatkan taufik hidayah dan inayah dari Allah Subhanahu wa taala hingga akhir kehidupan dengan predikat husnul khotimah. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita haturkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai imam kita, sebagai panutan kita, karena beliaulah mudah-mudahan nantinya kita semua akan mendapatkan syafaat beliau di yaumil qiyamah. Amin amin ya rabbal alamin. Jamaah salat Jumat Masjid Darussalam yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dalam kitab Nasaihul Ibad, Syekh Imam Nawawi Al-Bantani menuliskan sebuah hikayat yang diriwayatkan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari Nabi Adam alaihi salam, yang mana dalam hikayat tersebut, dalam kitab Nasaihul Ibad tersebut, Nabi Adam ternyata heran, bahkan juga iri kepada umat Nabi Muhammad SAW, yaitu kita sebagai umat Islam, umatnya Nabi Muhammad SAW. Apa yang menjadi sebuah keheranan atau iri dari Nabi Adam AS kepada umat Islam? Ternyata dalam kitab Nasaihul Ibad disebutkan bahwasanya kita adalah umat Islam yang mempunyai 4 kemuliaan, keistimewaan yang tidak diberikan kepada Nabi Adam alaihissalam. Apakah 4 keistimewaan tersebut? Yang pertama, Nabi Adam mengatakan bahwasanya ihdaha inna qabuli taubati kana bakar. Yang pertama, sesungguhnya taubatku baru diterima oleh Allah Subhanahu wa taala ketika diriku berada di Mekah. Itu kata Nabi Adam alaihissalam.
Wa umat Muhammadin, sedangkan umat Nabi Muhammad yatubuni fi kulli makan fa yataqabbalullahu tawbatuhum. Sedangkan umat Nabi Muhammad ketika bertaubat diterima di tempat mana saja, dan oleh Allah itu pun diterima kalau dia bertaubat. Bahkan Nabi Adam menunggu untuk diterima taubatnya oleh Allah Subhanahu wa taala, dia harus menunggu selama 40 tahun. Maka dari itu patut kita bersyukur atas keistimewaan yang dimiliki oleh umat Nabi Muhammad SAW, yang kita dapat bertaubat di tempat manapun. Berbeda dengan Nabi Adam yang diberikan ketaubatannya oleh Allah Subhanahu wa taala ketika beliau berada di kota Makkah Al-Mukarramah. Yang kedua, bertani ini kumtalasa. Nabi Adam heran ketika beliau berbuat dosa. Nabi Adam ditelanjangkan oleh Allah SWT. La bisa, jadi tidak berpakaian. Jadi ketika Nabi Adam melakukan dosa oleh Allah Subhanahu wa taala, beliau ditelanjangkan. Wa umat Muhammadin, dan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya'suna auratun wa yalbisahumullah. Sedangkan umat Nabi Muhammad ketika berbuat dosa tidak dalam keadaan telanjang, tetap berpakaian. Itu yang istimewa dari umat Islam, ketika keistimewaan tersebut tidak diberikan kepada Nabi Adam alaihissalam. Kita tahu berbagai hikayat bahwasanya Nabi Adam ketika melakukan dosa, ketika memakan buah kurdi, beliau dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala, ditelanjangkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan diusir dari surganya Allah Subhanahu wa taala. Wathalithu, yang ketiga, ini lama asrifu furqa baini wa baina imra'ati. Ketika aku berbuat dosa, Allah Subhanahu wa taala memisahkan aku dengan istriku. Wa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa baina azwajihim ya'suna wa la yufarriqu bainahum. Sementara umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika berbuat dosa oleh Allah Subhanahu wa taala, mereka tidak dipisahkan dari istri-istri mereka. Jadi ketika Nabi Adam melakukan dosa oleh Allah Subhanahu wa taala, beliau dihukum dalam sebuah perjalanan yang dipisahkan oleh Ibu Hawa dalam beberapa tahun lamanya, sehingga itu adalah suatu keistimewaan yang tidak dimiliki oleh umat Islam, sehingga Nabi Adam iri dengan keistimewaan orang Islam yang mana ketika mereka melakukan dosa, mereka masih bersama dengan istrinya. Sedangkan yang keempat, keistimewaan yang diberikan oleh umat Islam yang tidak diberikan kepada Nabi Adam alaihissalam, inni asaitu fil jannah wa akhrijani minha. Nabi Adam heran, aku berbuat dosa di dalam surga, lalu Allah mengeluarkanku dari surga. Wa umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya'suna kharijil jannah fayadkhulunaha bitaubah. Sedangkan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka berbuat dosa di luar surga, tetapi oleh Allah Subhanahu wa taala mereka akan dimasukkan ke surga asal saja mereka bertaubat. Empat keistimewaan ini adalah yang diiring oleh Nabi Adam alaihissalam kepada kita selaku umat Islam yang menjadi umat Nabi Muhammad SAW. Jamaah salat Jumat yang dirahmati oleh Allah SWT, dengan empat kemuliaan ini patut kiranya kita mengambil hikmah
bahwasanya sebagai umat Islam, sebagai umat Nabi besar Muhammad SAW, maka kita patut bersyukur karena derajat kemuliaan Rasulullah SAW lebih tinggi daripada derajat Nabi Adam AS. Dengan tingginya derajat Rasulullah SAW, maka berimbas atau terdampak pada umat Nabi Muhammad SAW. Kita sebagai umat Nabi Muhammad SAW, kita menjadi umat yang paling mulia di antara umat-umat yang lainnya, bahkan umat-umat sebelum kita. Jamaah salat Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, akhirnya dengan mengambil hikmah dari hikayat yang tertera tersampaikan pada kitab Nasaikhul Ibad, maka patut kiranya kita selalu bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena beliau telah menganugerahkan kepada kita diutusnya Nabi besar, Nabi Agung Muhammad SAW sebagai Nabi pembimbing kenabian dan kerasulan yang menjadi penolong bagi kita di akhir zaman. Dan semoga kita mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala dan syafaat Rasulullah SAW di yaumil qiyamah. Amin amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim. ونفعني وإياكم بما فيه من آيات وذكر الحكيم. أقول قولي هذا فاستغفر الله العظيم إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. Alhamdulillah ala ihsanih wa syukru lahu ala taufiqihi wa imtinanihi wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad al-fatihi lima ulika wal khatimi lima sabaq ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وامتداده العظيم. أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله فيما أمر وانتهوا عما نهى واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى ملائكته وقدسه. وقال الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم يا الله صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله سيدنا محمد وعلى أنبيائك ورسولك وملائكة المقربين. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والتابعين والتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وارض عنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وإذا الشرك والمشركين وانصر من نصر الدين واحذر من حارب المسلمين ودمر أعداء الدين واحد كلماتك إلى يوم الدين. اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والزلازل والمحن وسوء الفتنة والمحن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا إندونيسيا خاصة وسائر البلدان المسلمين عامة يا رب العالمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمرون بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على